Aijjar video ibá sai baade one comments or mazé thank you no lekí no faribá. Kiyólla aijjar video ibá onolla beci useful and helpful óibo. Useful helpful óibo de kiyólla, aijja uggwá onore endilla website ore introduce gorim, endilla website uggwá onore dahái diyum, ze website ottún one class 1 ottún loire 12 foijjonto free of cost forit faribá. Ze hono subject, ze hono stream, one science stream foro otoba one arts foro otoba commerce foro, ze hono stream or one fonna forit faribá class 1 ottún loire 12 foijjonto free of cost, cúdu matro onottú internet tákile óibo. One duniyar ze hono kunattú, one Bangladecor refugee camp ot asó, one India t asó, Malaysia asó, zeçé táko táko, Bormat táko, zeçé táko táko, bas onottú zodi internet asé de óile one duniyar ze hono kunattún website ibáre use gorí aró one nizor knowledge hásil gorit faribá. Añí nizore nize afsus gorí de, añí nize zehón school mor accílam, tohón school time mor añí website ibá kiyólla hoit no fari. Hoit faittam buli añáttu invest gora no foitto beci tuition fees more. To yiánolla añí ehón access gorit no fari, añí onorare dahái dito, onora ei website ot access loi aró onora nizor education ore, onora knowledge ore hásil gorit faribá. To onora beci onora time ore waste no gorí ar video ore cúru goríyum. This is Kareem, you are watching Arwa Prime Education. To one zodi Arwa Prime Education or mazé foila bar visit goijjon de óile, please one zodi video ore YouTube channel or mazé sódde óile subscribe goríba, ar one zodi Facebook page or mazé sódde óile follow gorí rakíba, taki onorar hañsé hámica notification za ar onora hámica zona video ókkol fo. Like goríba ar share goríba, taki añí onoralla endilla content ókkol liyaibolla motivate ói. Ar ekkán onorare kúckhobori yián óilde Arwa Prime Education onorar favorite channel more 3000, yani 3K subscriber beci joldi complete óibolla zar. To onora zodi complete goron de óile, Arwa Prime Education or more zodi 3K subscriber zodi complete goron de óile hafta more, to Arwa Prime Education or Kareem onorar fúañti beci joldi to joldi live aibo. Live óite fare ba YouTube channel ot óite fare otoba Facebook page or more óite fare Arwa Prime Education or. To onora joldi to joldi video ore please share goro, taki beci to beci joldi to joldi subscribe complete ói zagói. Ar onorar ki question asé de ki, onora hár ekkán question loi onora fusá loi fariba, ze hono dóronor doubt otoba video related otoba ar content related ze hono dóronor question fusá loi fariba, añára discuss gorim bekkúne live chat or more. Okay, toi zenno uggwá Magnet Brain website hoór, ibá óilde Indiar number 1 online platform, zibar more onottú hono fees diya no fore, free of cost onore fonna fora, ar bála quality more, good quality r sáte free of cost onore online fonna fora de. Friends, ibá uggwá Indiar website, Indiattu, Indiar teacher ókkole ibá more fonna fora de. To zin fonna foraibo teacher hín óilde Indian, to hér bútore tar English, Hindi hotá hoite fare, kintu zin content zin leká tákibo, in English or more óibo. To añáttu mone no lage de ki onorattu fottí beci musibot óibo, kiyólla añárar beci bái ende, beci bái ende añárar Rohingya community mane Hindi buze, kiyólla tará movie sai de añárar Hindi buze. To teacher e kissú kissú hotá Hindi more hoile onora buze fariba, baki zin leká tákibo, zin onora foraibo, hín context hín English or more óibo. To onora zará Hindi buzo, taralla hono osubida no óibo. I think beci maincé, most of maincé añárar community more Hindi, añárar student ókkole Hindi buze. To onorattu hono somossa no óibo, zin leká tákibo hín English or more óibo, ar zin explanation dibo in English ot óibo ar Hindi ot óibo. To yiánolla onora endilla gorí fonna forit fariba, ar main óilde website ore keéngori use goriba. Website or more one Google or more zaiyóre search goriba, ki buli hoóre, magnetbrains.com buli search goriba, search gorile more tarar website aibo, zendilla one dekór screenshot, screen record or more. Website aile onettu ze course gora fore, onettu mone goro onettu class 10 fora fore, class 10 or onettu class 10 fora fore, one class 10 or more click goijjo. Class 10 or more click gorí baade onottún, onor zedún website, mane onor zedún course video asé, bekkún ai zaibo goi. One uggwá by uggwá, step by step uggwá video sai fariba, ar onor knowledge hásil gorí fariba, onottú onor tuition fees diya no foribo. Toi kintu main one óilde kintu itara hono certificate provide no gore, ibá uggwá like uggwá tuition or dilla, onor zin course asé hín itara free of cost onor provide gorer video r maiddome, uggwá uggwá video r maiddome. To one, onottú aró time, mane onottú long time no lagibo. Kiyólla access onor átot de tolla, video onor átot de tolla, uggwá course goitte, class 10 goitte 1 bosór lage. To one saile ibá 6 macor more, 3 macor more hótom gorí farer, onor átot more video bekkún asé de tolla, access asé de tolla, one zetún mone etún mone video sai farer. Ar ibáre joldi joldi one hótom gorí faró, yián onorá tuáñra control de tolla. Te one video step, ze course onottú goittó mone hoóre course ibá one goríba, ze class onottú foittó mone hoóre class one foribá, step by step uggwá uggwá video saibá ar knowledge hásil goríba. One eddúr more bina honikore tuition more fees di ar one knowledge hásil gorí faribá. Acá gorí more onorá eddúr foijjonto buzí faijjó buli. Ar video ibár related hono question ar hono zodi doubts táke de óile one please comment box or more hoit faribá. Kiyólla ar añí comment box or onor beci comments faile onor beci kúci óiyum, mane comment box or more lekíba ki onor hono doubt otóba question táke de óile. Aijjar video eddúr, ar uggwá video loi beci joldi milim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.